或者是单号，你就能够找到这个 sticker。这个 sticker 非常容易操作，你只需要 scan 这个 barcode， 你就可以跟我们的 installation partner arrange timer to do installation， 或者你 scan 这个 barcode， 你就很容易找到我们店的地址，非常简单。用你手机的 camera scan 这个 barcode， 点你点击一下，它就会出现我们店的位置，你只需要跟着这个 direction 就能够来到我们的店。谢谢大家。